Si vous voulez que la jet-set parisienne vous ouvre les bras définitivement et vous fasse partie de la beauty full, il y a des précautions élémentaires à respecter. Mais elles sont indispensables. Appelons ça les 4 commandements. Premier commandement, le nail dropping. C'est-à-dire appeler les gens célèbres par leur prénom. Ce qui sous-entend naturellement qu'on le connaît très bien. Ainsi, par exemple, vous ne m'entendrez jamais parler de mes virées nocturnes avec les Stones. Mais avec Mike et Chris, c'est plus prudent. On ne parle pas des cures de désintoxication sexuelle de Michael Douglas, mais de celle de Mike. C'est plus intime. Eh bien voilà, ainsi vous êtes doué. Deuxième commandement, il faut rire. Pour garder le visage fermé et juvénile, les habitudes de la jet savent qu'il faut rire. Les zygomatiques, on les oublie trop souvent. Vous me direz, mais enfin c'est crétin de rire comme ça tout le temps. Mais non, il ne s'agit pas de rire tout le temps. Contentez-vous de faire des mots d'esprit, des calembours, des private jokes, en lançant vous-même les rires. Il faut rire de ses propres blagues. C'est le filet de protection des acrobates mondains. Dans les sitcoms, vous avez les rires en boîte. Eh bien ici, c'est vous qui les faites. Troisième commandement, l'understatement, l'art de l'euphémisme. Loin des subtilités incessantes des conversations cosmopolites où l'on dira, par exemple, qu'un costume est moche. On préférera dire qu'il est triste. On ne dira pas qu'il est cher. Mais on constatera que le loyer commercial de la rue François Ier n'a pas subi d'érosion. Ne dites pas « j'habite dans un château », mais dans une résidence. Eh ben voilà, vous parlez le faux modeste. La jet set parle toutes les langues. Un bon mot d'anglais, un vers de poésie italien, un juron brésilien. Mais se souvenir avant tout de parler over léger des choses graves et avec gravité des choses légères. S'étonner par exemple que le public russe ne mange pas plus de caviar avec les pommes de terre. C'est divin, non ?